أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo yettude bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkataa on, ɗun ko Allah, duwano ɓurnaaɗo tageefo ngon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo, musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salminii on salminaango diina, salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan en fow meɗen jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Torike Allah, yo Allah wurnu en haa ka ngurndan moƴƴani en, ñande tawata ko laakara woni ko moƴƴani en. Yo Allah ƴettiti wonkiiji meɗen nden ñande, enen e mawɓe meɗen e denndaangal ɓeynguureeji meɗen, ya rabbal alamin. Haray hannde kadi en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, o hoddirɗo, tawi balɗe meɗen lannaali en fottu hannde kadi ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, ka juulirde meɗen Masjid Ibadur Rahman e nder Laeken Bruxelles ɗo, fii alluwal meɗen suumayee ngal ka duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Belgique. En torike Allah, yo Allah waɗu hara ko sabi Allah wonnen e yewtirde, o marana en ka bonataa ton. Mi torike Allah, onon wonɓe e ndaarde kadi, hara ko fii Allah wonɗon e ndaarirde, feƴƴiniroyon kadi yewtere nden kadi, hara ko sabi Allah, o marana en golle meɗen moƴƴe ɗen ɗen fow, ñande hatonjinɗe e majje, ɗun ko laakara. Hannde, inchallahu, ko 2 lewru suumayee 2021, no hawra 1442 fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, duuɓi 1442 ila Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe iwi Makka ɓe seeni Madina. Hanki en yewtuno waɗɗen programme on hannde, ko honɗun yewteten fii muuɗun? Ko piiji jowi tawata si a waɗii ɗi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki a naatay aljanna. Sonnaajo on ɓeyni piiji nayi, wo so waɗii ɗi, ɗin ɗon ko sonnaajo on woni ko hertori ɗi, wo haray ko aljanna woni ko woodani mo. Ɗi ɗuuɗaa ka limoore, kono hawnaaki no gasa haray ɗi satti ka waɗugol wonande on mo Allah newnanaari. Kono haray ko piiji newiiɗi. En alaa juutinde yewtere nden, inchallahu, naatanen yewtere nden. Yo Allah hawrindina mi wonɗo e wowlude on ko yaadi e deftere Allah e sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, mi yewtira kadi fii Allah. Hawrindinan onon wonɓe e ndaarude, jentoron sabi Allah, gollitiron sabi Allah, o marana en ka bonataa ton. Piiji jowi ɓe inni yaa waɗu ɗi, a naatay aljanna. Ko wasiyee mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wasiyii ka hajju maɓɓe sakkitoro. Maanditoɗen moƴƴa, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko nde wootere pet woni ko ɓe hajji. Kono non ɓe waɗii umra, haray telen nde wano laabi jeego maa laabi nayi. Amma hajju on, ko hajju farilla on pet woni ko ɓe waɗi. No woodi non woɓɓe hara ɓe waɗii hajju laabi tati, laabi nayi, laabi jowi, alhamdulillahi, machallah. Amma kamɓe ko hajju maɓɓe sak gooto pet woni ko ɓe waɗi, wi'etee ɗon hajjatul wadaa. Nde yewtere nde wonɗo ɗen yewtude ɗoo non, ka hajjatul wadaa woni ko ɓe maaki nde ɗoo. Yo Allah mooɓindiro en enen e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ado mi naata nde yewtere nden, musiɓɓe meɗen no jogii anndeeji ɓe kontotaako. Mi torike Allah sabu ɓaawo o alansara suumayee ɗoo, ñande 2 suumayee. Yo Allah ittan kala jogiiɗo annde, annde makko nden. Ko on tigi anndi ko aani, ko anndi ko maapi. Yo Allah ittan mo annde makko nden, hara ko moƴƴani mo aduna e laakara, ya rabbal alamin. Ɓee nawnuɓe kay wonɓe toraade du'aaji, ko Allah mari cellal. Yo Allah ndikkin on, on fop mooɗon ndikkina kala nawnuɗo, o okka on cellal sifa ngal o okkunoo Annabi Ayyuba. No woodi woɓɓe musiɓɓe meɗen e banndiraaɓe meɗen wonɓe Europe, wonɓe Amérique, tawata hiɓe ɓittori fii kaydiiji. Ko Allah pet waawi jonnugol kaydi wondude nafa e barki. Yo Allah okkor on kaydiiji wondude nafa e barki. No woodi banndiraaɓe meɗen kadi toriiɓe hara ko fii jiidi. Ko Allah woni okkayɗo zurriya, yo Allah okkor on zurriya ko wuurata waɗa barki. No woodi banndiraaɓe meɗen e miññiraaɓe meɗen e sukaaɓe buy nawnuɓe o nawna ko wi'etee jinna iiragol e bonugol hakkille. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on ndikkin on waɗa sohla on e muuseendeeji ɗin fof hara ko fokkirɗum bakkaatu. Go'o, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓe noddi on, ɓe inni ko enen yo yimɓe, ɓe inni ittaqu rabbakum. Wo hulee Joomi mooɗon, hulee jeyɗo on on, ɗun ko Allah. Hulaa mo ka kene maa e ka gunndoo maa. Hulaa mo ka weddiɗaa ɗon e hakkunde yimɓe. Hulaa mo si tawii ko harmi kon waalike fii ñaamugol. Hulaa mo si tawii ko harmi kon waalike fii ndaarugol. Hulaa Alla, goɗɗo hino rentu maa, o rentaa ma. Ko ɗun woni toɓɓere aranere nden. Ittaqu rabbakum, wo hulee Joomi mooɗon. Goɗɗo lanndino Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni ko honɗun ɓurata naadoyde yimɓe ɓen aljanna? Ko honɗun kadi ɓurata teddinoyde balance goɗɗo yawmal qiyaama? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tindini mo piiji ɗiɗi. Ɓe inni aranun kun ko taqwallahi azza wa jalla, ko kulol Alla kene e gunndoo. Wo ɗiɗaɓun kun wa husnul khulqi, e moƴƴugol jikku. Kala faalaaɗo yo balance muuɗun on teddo yawmal qiyaama, moƴƴi ɗin ɓura bonɗi ɗin, yo hebbin kulol Alla, o hebbina moƴƴugol jikku. Kala faalaaɗo naatoygol aljanna ko aldaa e hasiboore, yo hebbin kulol Alla e moƴƴugol jikku. Jooni non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗun ɗoo ɓe woli ko ɓe wasiyii. Ɓe inni wo hulee Joomi mooɗon. Si ɗun ɗon feƴƴii toɓɓere ɗiɗaɓere nden, ɓe maaki, "Wa sallu khamsakum," juulon waqtuuji mooɗon farilla ɗin ɗi jowi. Subaka, fanaa, alansara, futuro e geeƴe. "Wa sallu," juulon, "khamsakum," waqtuuji mooɗon farilla ɗin jowi. Goɗɗo kadi arno lanndii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni, "Nelaaɗo, yeeto lan golleeji ɗin fof, ko honɗun ɓuraa yiɗeede ka Alla? Ko honɗun Alla ɓuri yiɗude golleeji moƴƴi ɗin fof?" Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki wo ko piiji tati. Wo ko as-salatu ala waqtiha, ko juulugol e leer. Wo ɗiɗaɓun ɗun ko birrul walidayni, ko ɗiggangol neene e baaba, jaɓana ɓe, ɗoftoo ɓe, teddina ɓe, holtina ɓe, ɲammina ɓe, holna ɓe, ɲawnda ɓe. Waɗana ɓe faaleeji maɓɓe ɗin ɗi foppo majji 9 e 10, fodde ɓe yamiraali ma yeddugol Alla, e hille hiɗen anndi mawɓe meɗen ɓen yamirtaa en sinaa ko moƴƴi. Nde goɗɗo no yalta ka meɗen yahugol safaari, seede hiɓe anndunoo tawhiid, hiɓe anndunoo Alla, hay si ɓe muutanooki e defte buy, ko ɓe inaynoo a yaltirii bismillaahi, Alla yaa hewtitir alhamdulillah. Ko honɗun woni ko ɓe faandii ɗon? Kala gollal ngal goɗɗo fuɗɗotoo, yo fuɗɗor bismillah, Alla waɗay barke e maggal. Si a gaynii gollal ngal kadi, a resisii e maggal, yettu Alla kadi. Alla ini si on yettii lan, mi ɓeydanay on. La in shakartum, mi woondii si on yettii lan, la azidannakum, mi woondii mi ɓeydanay on. Ndaaree mawɓe men ɓen ko anndunoo tawhiid. Yo Alla yaafo faatiiɓe ɓen e maɓɓe, ɓoynida en e wuuruɓe ɓen. Gollal tataɓal ko lanndinoo Nelaaɗo on, ɓe inni ko waɗoygol jihaadi fii sabilillah. On jihaadi non, naa no faamirten non, innugol ko ƴettugol ɗoo kaafa maa laɓi yaha warugol goɗɗo, naa ɗun. Ko an taw yaa innu hoore maa, suumayee mi hoorete, suumayee mi naafay, ŋorre diruto, mi ittay sadaka, ngaɲanaandi pottito lan, mi jokkay enɗan, mi janngay Alqur'aan, mi insinoto, mi tuubay mi ruttoo ko Alla, mi toroto Alla, mi moƴƴoto e yimɓe ɓen. Ɗun ɗoo a waɗii jihaadi e wonkii maa kin taho. A hanaa non ɓeynguure maa nden ɗon hannde kadi. Ko ɗun ɗoo wi'etee, ko ɗii piiji ɗoo tati ɓuraa yiɗeede ka Alla. Jooni non ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yeetinoo en ɗin wonndema en waɗu ɗii piiji ɗoo jowi, en naatay aljanna, en wowlii aranun kun wo ko en hulu Alla kene e gunndoo. Wo ɗiɗaɓun ɗun ko wo ko en juulu waqtuuji meɗen ɗin jowi. Tataɓun ɗun ko honɗun? Ɓe inni wa suumu shahrakum. Hooron kadi lewru mooɗon suumayee ndun. Ɗun ko ndun ndu wonɗen e muuɗun ɗoo, enen ɓe Alla tawni ɓen haa ɲande o tawni en, haa ɲande o ƴettiti en. Ndaaree ko njelo surruɗen, wonɓen e surrude. E tenen ɗoo nii, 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 mokobaa meɗen moolanaaɗo maaketeeɓe Alhaji Boubacar, ɓe sous-préfecture Afia e nder Labe, haray hino waraa Madiina. Tawata ɓee ɗoo ko weeta e suumayee, kono Allah subhanahu wa ta'ala on hoddirii ɓee ɗoo on pellet, suumayee woni ko tawataa ɓe. Enen ɗoo kadi ko hombo e meɗen anndi, hay gooto e meɗen anndaa, est-ce que o tawete timmoode nden? Yo Allah tawnu en. Woni tati. Wa suumu, hooron, shaharakum, lewru mooɗon suumayee ndun. Si tawii on jongaaki nganto, si on aldaa e ella, wo haray ko yo on hooru. Nayaɓun kun ko honɗun? Wa addu zakata amwalikum, tottee zakka jawle mooɗon ɗen, itten zakka. Ko ɗoo non woni problème on. Jamaa on ittataa zakka. Kala neɗɗo heɓuɗo jawdi, o salii ittugol zakka e mayri, Alla bonnay fii jawdi ndin. Go'o. Ɗiɗi, ko ndin jawdi ndi o heɓi ɗon, o salii ittande ndi zakka, ko ndi Alla ƴettoyta yawmal qiyaama. O wattoya feeruuje yiite jahannama, ko ɗun o paasiroytee. Ndi jawdi makko ɗoo, o tawoyay ka qabru makko, mboddi, shujaa, aqra, mbolli moolanaanga, hara no habbii mo ka nder qabru makko. Ndii mboddi ɗoo, ndi soppay mo bimbi e kiikiiɗe, jemma e ɲalorma. Ndi inna ko min wonnoo jawdi maa ndin, ndi salinoɗaa ittugol zakka ndin, jonna miskinɓe Alla ɓen. Alla jonnii ma e nder 1000 euros, 1000 euros be 1000 euros. O inni a ittu 25 euros jonna miskinɓe ɓen. Ɗun le kadi ko si tawii ɗi timmi montant valeur de 85 grammes kaŋŋe. Ɗun ko vers 2500, 2600. Ko ton woni e variide. A ittantaa ɗoo zakka fayda ko ɓuri kon moins de 2000 euros. Jooni non e nder 1000 euros be o inni 25 euros jonnu miskinɓe Alla ɓen. Saloɗaa ɗin ɗon kadi. O inni awa ndii jawdi maa ɗoo ko ndii lettiroyteɗaa yawmal qiyaama. Wa addu zakata amwalikum. Totte zakka jawle mooɗon ɗen. En yewtoyay fii zakka on, inchallahu, faɗɗi janngo, hara wonaa janngo, spécialement ko yowondiri fii zakka. Kono ado ɗun ɗon, ɓay en anndaa si faɗɗi janngo taway en, mi torike on, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo bee yo kalkili zakka jawdi mun ndin, itta jonna jonneteeɓe ɓen. Jonneteeɓe ɓen, hay hinaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam senndi. Hinaa hay e gooto e karamokooɓe, ko Alla tigi senndi, o inni ko kaariijo e kaariijo e kaariijo, ko ɓee ɗoo woni ko jonnetee zakka. O inni honno? Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wabni sabil. Ko ɓee ɗoo njeetato woni ko jonnetee zakka. O sakkitoroyi honɗun aaya on? O inni wo faridatan min Allah. Wo ɗun ɗoo ko farilla immorɗo ka Alla. Ko Alla farli ɗun ɗoo. Alla no anndi non ko fii honɗun waɗi so o farli ɗun ɗoo. 1000 euros bee o inni yaa ittu ton 25 euros. Ko ɗun ɗoo woni toɓɓere nayaɓere nden e piiji ɗi haanuɗen waɗugol ɗin fii en heɓoy aljanna. Jowaɓun kun e sakkitor kun, wa atii'u, ɗoftoɗon umara'akum, yeesooɓe mooɗon ɓen, fodde ɓe yamiraali on yeddugol Alla. Si tawii ɓe yamirii on yeddugol Alla, fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Haray sellantaa ka tagaaɗo on ɗoftoo, ka sellataa ka tagaaɗo on ɗoftoo ko tagaa kon e hoore yeddugol taguɗo. La ta'ata li makhluqin, ɗoftaare alanaa ko tagaa kon fi ma'siyatil khaliqi, e yeddugol taguɗo on. Goɗɗo ko teddinɗaa mo wo, ko yiɗuɗaa mo wo, ko o welay maa wo, si ndaari a tawi o yamirii ma yeddugol Alla, haray hannde kadi no harman maa, no harman maa nde ɗoftotoɗaa oo ɗoo. Haray ɗii piiji ɗoo jowi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe lannitoroyi, ɓe inni wo tadkhulu jannata rabbikum. So on waɗii ɗii ɗoo jowi, wo on naatay aljanna Joomi mooɗon on, dambuli aljanna ɗen kala wo ka faalɗaa ko ɗon woni ko naatiroytaa. Yo Alla okku en aljanna, hara ko ɓurɗo toowude on, hara ko Firdawsil Aala. Mi fillitoo piiji ɗin jowi. Go'o, wo ittaqu rabbakum, hulee Joomi mooɗon. Wo ɗiɗi, wa sallu khamsakum, juulon waqtuuji mooɗon ɗin jowi. Wa suumu shahrakum, hooron lewru suumayee mooɗon ndun. Wa addu zakata amwalikum, totton zakka jawle mooɗon ɗen. Wa atii'u umara'akum, ɗoftoɗon yeesooɓe mooɗon ɓen ka diina e ka dawla. Ɗoftoɗon ɓe, teddinon ɓe. Ko ɓuri moƴƴude e yeesooɓe fow, ko ɓen tawayɓe hara ɓe ɓe laamii ɓen no yiɗi ɓe, laamii ɓen ka no yiɗi ko laamii kon. Ko ɓuri bonde e yeesooɓe ɓen fow, ko ɓen tawayɓe laamaaɓe ɓen yiɗaa laamiiɓe ɓen, laamaaɓe ɓen no huɗude laamiiɓe ɓen, laamiiɓe ɓen no huɗude kadi ko laamii kon. Ko ɓiye ɗoo ɓuri bonde. Neɗɗo fow neɗɗo, wata o ardo yimɓe hara yimɓe ɓen faalaaka ko o ardii mo kon, ko ɓe ardii kon. Si tawii a anndii yimɓe faalaaka ko ardiɗaa kon, haray haananii ma hannde kadi nde wallintaa ko ardiɗaa kon. Ko ɗii ɗoo woni piiji jowi tawata gorko e debbo hino kafi ɗii ɗoo. Sa waɗii ɗii ɗoo jowi a timminii ɗi, insha Allahu, ɓurnaaɗo tageefo ngon Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo a naatoyay aljanna. Yo Alla okkan, okka on onon ɗoo fop e kala feƴƴinoyɗo ndee yewtere ɗoo e mawɓe men wuurɓe e faatiiɓe aljanna. Ɗoo lanni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka yiɗugol sonnaaɓe ɓen, ka teddingol ɓe, ka hittingol fii maɓɓe, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadiis selluɗo, wo ma akramahunna illa karim, wo teddintaa ɓe sonnaaɓe sinaa aaden tedduɗo. No tawaa e wasiyeeji ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sakkitii wasiyaade ɗin e ɓe faati piiji ndan, ɓe maaki, "As-salatu as-sala, julde nden, julde nden, wa ma malakat aymanukum," e ɓen sonnaaɓe ɓe jeerɗon ñaame mooɗon, ɓe halfina ɗon, tawata ko a woni responsabilité fii maɓɓe ka aduna ɗoo e ka laakara. Ɓee sonnaaɓe ɗoo. Jooni non ɓee ɗoo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗani ɓe piihoy nayoy, koy ɗuuɗaa koy sattaa waɗugol. Ɓe maaki honɗun? Hadiisi ɓurɗo e lollude, tawata en fop hiɗen hunjii mo. Wattanen hakkil makko e moƴƴa e, wattanen hakkil moƴƴa e makko, tentinii neeniraaɓe ɓen e banndiraaɓe ɓen. Enen wuuruɓe tentinii Occident ga. Wo piihoy nayo an sonnaajo on, sa waɗii ɗi a naatii aljanna. Go'o, wo iza sallatil mar'atu khamsaha. Wo so sonnaajo on juulii waktuuji makko ɗin jowi. Ɗoo ko problème seeɗa goy. Mooriiɗo mèche goy juulataa. Waɗɗo ariya goy juulataa. Waɗɗo ko wi'etee kon sexy hoy koy goy juulataa. Ɗun ɗon juulataa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Concol ngol annduɗaa a waawataa wattaade yeeso mawɓe maa. A waaway wattaade ngol concol ɗon daroo yeeso Alla. Wallaahi a taway an tigi hiɗa hersini, hiɗa hersi. Woni go'o, wo yaa juul waktuuji maa ɗin. Wo si sonnaajo on juulii waktuuji makko ɗin jowi. Sonnaajo non si himo juulude, hara daande nden hino yaltindiri ɗoo, Alla faalaaka julde makko nden. Sonnaajo si mo juulude, ko yaltitata e makko wo si yaltitay, ko yeeso ngon e newe ɗen. Si teppe ɗen yaltitii, Alla faalaaka julde nden. Ɓanndu sonnaajo on fow ko ndu awra, si wonaa yeeso ngon e newe ɗen e konnguɗi karamokooɓe goo. Woɓɓe no inni ko fop, haray ko yo suuɗe. Kono non en yaari e innuɓe sinaa yeeso ngon e newe ɗen. Yeeso ngon pet yo yaltide, ko lutti kon fow suuɗu, fii yo julde maa nden timmu. Annditee neeniraaɓe tedduɓe e banndiraaɓe tedduɓe, en fop meɗen en maayay go'o. Ɗiɗi, ko adeteɗaa lannditoyeede yawmal qiyaamati ko fii julde maa nden. Si tawii julde nden no timmi, si nde timmi, Alla yaafoto ma ko lutti kon. Si tawii nde manki, anndu a naji, anndu haray ko to woni ko yaarataa. Si tawii non sonnaajo yaltay bimbi, hewtitii woo kiikiiɗe, ko si hewtii ɲande tawata ronkaa woo waɗa angoro. O inna Alla, si ɗa faalaa ƴettu, si ɗa faalaa accu ɗon, tampi. Min hari miɗo marnoo occupation, miɗo marnoo golle. Alla kadi, kan kadi ko non woni ko o yoɓiray ma. Ko ɓura yiɗeede fop ko wowluɗen naanen kon, ko juulugol waqtu makko on e leer, e ɗiggangol neene e baaba, e jogitagol hoore muuɗum. Jooni non an sonnaajo on wonii go'o, wo sa juulii waqtuuji maa ɗin jowi, wa saamat shahraha, o hoorii lewru suumayee makko ndun. Hoora lewru suumayee ndun si a aldaa e ella. Si tawii on tigi no fiilaade, yeru ɗe o ɲawli woo o yoɓitoya. Si tawii on tigi no jibini, ɗe o ɲawli woo o yoɓitoya. Si tawii on tigi ko sowiiɗo, yeru ko o ɲawli woo o yoɓitoya. Si tawii himo muyninde, yeru ko o ɲawli woo kadi o yoɓitoya. Alla no newinani on. Ammaa yeru kala waqtuuji ɗi ɲawliɗaa feƴƴirɗi ma ɗin, saanga tawata sonnaajo on himo fiilaade, maa ɗun saanga tawata hara himo jibini o laaɓaari, Alla inni ɗii ɗoo mi okkii ma ɗi gratuit ka yurmingol sonnaajo on e ka teddingol mo. Yo Alla ɓeydan ɓee neeniraaɓe meɗen jam e kisiyee e ɓee banndiraaɓe meɗen tedduɓe. Wonii jelu, wonii ɗiɗi. Tataɓun ɗun ko sonnaajo on waɗata fii yo naato e aljanna. Ko honɗun? Wa hafizat farjaha, o reena ɓanndu makko ndun, ndu fop mayru. Ɓanndu ndun fop ndu reenee. Jogannde ma ka hoore haa hewtoyi ka teppere. Hara gooto anndaari ɓanndu maa ko honno ndu wa'iri. Hindu newɗi maa ndu newɗaa. Puƴe no e mayru maa puƴe alaa e mayru. Hindu wujaa nebbam maa ndu wujaaka e nebbam. Hindu rawni maa hindu ɓawli. Hindu newɗi maa ndu newɗaa. Ko ɓale maa ko dane. Ta gooto anndu ɗun ɗoo si wonaa moodibbo maa on. Oo ɗoo ko ɗee ɗoo woni toɓɓere tataɓere nden, ko tawata sonnaajo si o waɗi, ɲande o maayi woo aljannaaji ɗin ɗi fop majji, ɗi udditante mo ko ngal o faalaa woo woni ko o naatirta. Ɗun non no foti honno? Gila ɲande sonnaajo, ɓe fawi mo tiggaare, ɓe inni o wonii jom mbajjo. Ka yo jaɓu wonugol jom gooto hande kadi, wata gooto anndu fii makko, si wonaa on moodibbo makko ɗon, fodde himo ka dewgal makko. Nayaɓun ɗun ko honɗun? Wa ata'at zawjaha, o ɗoftike kadi kun gorun ɗoo, kun Allah subhanahu wa ta'ala o jarribori mo. Ko mi woni e wowlirde gorun kun ɗon, e nder worɓe ɓen fop, a ndaari a tawi oo ɗoo woni ko wi'atee kon l'amour de ma vie. Ko oo ɗoo woni ko mi suɓii, ko oo ɗoo woni ko mi yiɗi, ko oo ɗoo woni ko mi faalaa, ko oo ɗoo mi faalaa yo wonu baaba ɓiɓɓe an. Oo ɗoo haray hannde kadi Allaahu on o daali, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe maaki, waɗɗike ma woni waajibi e hoore ma, yaa teddin hannde kadi oo gorko ɗoo, oo moodibbo maa ɗoo, oo mo suɓiɗaa ɗoo, fodde ko o moodi ma. Ɲande tawata a ronkii maa o ronkii woo, ko Alla inni ko wondiree no moƴƴiri, maa waynondiree on hara no moƴƴiri, hara lancaari famiije. Ko ɗiye toɓɓe ɗoo nayi, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, si sonnaajo on waɗii, yo anndu ɲande o maayi woo, aljannaaji ɗin ɗi fop majji ɗi jeetati, dambuɗe aljannaaji ɗin ɗi fop majji ɗi jeetati, haray hino udditanii mo. Yo Alla udditan neeniraaɓe meɗen e banndiraaɓe meɗen aljannaaji ɗin fop. Yo Alla okkon on fop mooɗon aljanna, yaa rabbal aalamiin. Mi fuɗɗitoo ɗi, ko juulugol waqtuuji ɗin e leere majji no ɗi juulirtee wondude e conci timmuɗi. Hoorugol lewru suumayee ndun si ndu arii wondude e laaɓal pot, si tawii on tigi hino laaɓi. Yeru ko feƴƴiri mo ko fow sabu anngal laaɓal, o yoɓitoya. Tataɓun ɗun ko honɗun? Ko reenugol ɓanndu makko ndun kadi e worɓe jananɓe ɓen. Nayaɓun ɗun ko honɗun? Ko ɗoftagol moodibbo makko on kadi, hattirde e ɗoftagol fodde himo e ley konngol makko. Wo sonnaajo on so waɗii ɗii ɗoo, o maayi e nder ɗun ɗoo, moodi makko no yarlii mo, no yarlanii mo, no weltanii mo, yo anndu aljannaaji ɗin fop udditanike mo. Yo Alla udditan neeniraaɓe meɗen wuurɓe e faatiiɓe aljannaaji ɗin fop. Mi torike Alla subhaanahu wa taala, kala nanɗo nde yewtere ɗoo, o feƴƴini nde, yo Alla udditan mo aljannaaji ɗin fop. Kala nanɗo nde yewtere ɗoo, o gollitiri nde ɗoo kadi, sabu ko o nani maaku Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam kon, yo Alla hoɗindinoy mo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓuri toowude e aljannaaji makko ɗin fop. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayh. Ko wonnoo ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗoo, ka juulirde meɗen Masjidu Ibadur Rahmani e nder Laaken ɗoo, ko musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo, Bruxelles. Haray, inchallahu, meɗen fonti juuɗe ɗen kadi, fii en ndaaru no waawiren timminirgol fii soodugol nde juulirde ka wonɗen ɗoo, o image mo yi'uɗon ɗoo ka nder juulirde nii, kono ko ko luwaa nii taw, jawle ko arnoo kon fow, inchallahu, Haray on weltanaama, yo Alla weltano on. Haray janngo ko honɗun woni ko yewteten, si tawi jon janngo jaɓii, en weetidii e wonkiiji, hara ko ɗun woni ko hilnuɗen. Ko fii an oo sonnaajo mo wurdaaka. Woodi sonnaaɓe goo hara ɓe wurdaaka, maa worɓe hara ɓe wurdaaka. Ɓe heɓii haa kono alaa e wurude. Ene ronkegol wurdeede, ɗun ko problème kaa hinaa problème? Ko moƴƴere honɗun woni e muuɗun? Ko boni honɗun kadi si tawi goɗɗo woni o wurdaaka? Ka meɗen si goɗɗo wurdaaka, ɓe fuɗɗoke sawiide o ko ñanneejo, ko o heɓi woo himo ñaamude. Ko ɗun ko non woniri, kaa naa hinaa non woniri? Rendez-vous meɗen janngo, si tawi jon janngo jaɓi, à partir de 19h30, heure de Paris. Wassalamu aleykum wa rahma.